Mao ni pagkaon sa Pinobre, kanon, prito isda, kinilaw ug coke. Hello. Lunch time na pud ta karon. Ang akong sudan kinilaw nga bulinaw. Bisag gagmay ang kinilaw pero giantosan jud og kuha og ulo. Kay nindot man gining magkilaw ka nga imha bitang tangtangan og ulo kay dili pait. Ang akong kanong pulahon nga bugas. Di man po ni matawag og minorado kay dili man siya kuan humot. Ambot og lubang ba ni unsa ni bugasan ni nga pulahon man ni. Kinilaw